بسم الله الرحمن الرحيم. 651-нчи гьадис. عن عائشة رضي الله عنها قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир сапардан гелди деп айта Айшат. وقد سترت صهوة لي بقرام فيه تماثيل. Баягъы эшикни алдына шу занавеске салдым дей. Яни о якъдагъы адам ичиндеги затны гёрмесин деп. Ону оьзюнде бир суратлары бар. Яшланы, яда буса бир чымчыкъланы, бир затланы суратлары бар. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم, къара, динге къаршы затны гёрген заманда Пайхаммар هتكه وتلون وجهه, шо затны да йыртып йиберди деп айта. Къабулмакълыкъдан. Ва бети де алышынды. وقال, айтды: يا عائشة, эй Айша, أشد الناس عذابا عند الله يوم القيامة, къыямат гюн Аллагьны янында лап гючлю, къарагъыз, лап гючлю азап берилегенлер, الذين يضاهون بخلق الله, Аллагь яратгъан затгъа гёре ошатып бир зат этегенлер деди. Гёремисен, динибизде биз сан этмейген затлар адамгъа уллу гюнагьлар болуп чыгъа экен. Динден англавлу болмасанг. Биз гьали шолай затны гёрсек, нечик болажакъ эди? Аварабыз да болмаса эди. Гьа, Пайхаммар ярамай деп айтгъан, гьа, шуну тайдыр деп де тайдырар эдик дей балики. Ачувланмакъ бармы ичибизде? Ёкъ буса, Аллагь учун ачувланмакълыгъыбыз осал бек. Амма сен геригип гелген заманда, ишден къавшалып да гелгенде, къалмыкъ чай яда пилав болмаса, бек ачувланасан. Неге, напсынг сюеген зат болмады чы дагъы. Инкал болмаса. Муна шо бизин напсыбызгъа ачувланагъан затны тайдырып, Пайхаммар нечик эди? Бар буса ашай эди, ёкъ буса сабурлукъ этип, бар затны этип къой, глаза этип къой. Не зат буса да. Муна шону Аллагь учун ачувланмакъгъа къолла. Ачувланмакъ гьар адамда болма герек. من استغضب فلم يغضب. Кимни ачув чыгъарагъан затны этип ачувланмаса, о да эшекдир деген. Муна шо ачув, ай, Аллагь учун ачувланмакъ. Дин саялы. Гёрдюнг, шу илинген заманда ярамай. Амма етди Пайхаммар алайгьиссалам, не этейим дагъы деген заманда, ястукъ астар, ерде, тапталагъан ерде болса шу вакъти, шу яражакъ динибизде. Булай гёрюнеген, тизилип салынгъан зат ярамай.